Helo, fy enw i yw Rhian, a dwi yma heddiw i siarad gyda chi am ti cyflwyno'ch hunain ar-lein a gwneud yr argraff gyntaf gorau posib, boed hynny mewn cyfarfodydd ar-lein dros Zoom a Teams, neu dros e-bost hefyd trwy ddefnyddio Outlook. Felly mae'r sesiwn yma'n rhan o'r Gŵyl Dyfodol Digidol, sydd wedi chynnal gan gyflogadwyedd pen-y-bont ar ogwr. Ac os ych chi'n byw ym pen-y-bont, byddwn ni wir yn argymell bod chi'n cofrestru gyda cyflogadwyedd pen-y-bont ar ogwr am fwy o gymorth ar eich llwybr gyrfaol. Hoffwn i ddechrau sesiwn heddiw felly wrth edrych ar y dyfyniad hyn. Does dim ail gyfle i wneud argraff gyntaf, a dwi'n credu bod hynny mor bwysig. Mae'r argraff gyntaf yna i chi mynd i wneud naill ai ar eich cyflogwr neu ar rhywun sy'n eich dysgu chi, yn hynod bwysig achos o'r argraff gyntaf yna, dyna sut maen nhw'n mynd i ffurfio eu barn nhw amdano chi a sut y byddan nhw'n fodlon gweithio gyda chi wrth symud ymlaen. Felly gobeithio bydd y cynnwys yn y sesiwn heddiw yn eich helpu chi i wneud argraff dda tro nesaf byddwch chi yn cyfathrebu ar-lein. Felly fyddwn ni'n edrych ar arfer dda wrth gysylltu dros e-bost, paratoi at gyfarfodydd ar-lein, mae digon o bethau gallwch chi wneud i baratoi eich hunain, a hefyd sut i gael y mwyaf allan o'r platfformau ar-lein hyn fel Zoom a Teams sydd yn aml yn cael eu defnyddio i gynnal cyfarfodydd. Felly arfer dda dros e-bost. Y peth cyntaf byddwn ni'n dweud fan hyn yw i sicrhau bod eich cyfeiriad e-bost chi yn ddigon proffesiynol. Nawr, oedd pawb pan bod nhw wedi setio fyny i e-bost cyntaf nhw blynyddoedd nôl wedi falle defnyddio rhyw nickname neu joke bach ffynnu fel rhan o'r cyfeiriad e-bost hynny. Ond pan ych chi'n cyfathrebu gyda tiwtor neu gyda cyflogwr, mae'n bwysig iawn bod y cyfeiriad e-bost hynny yn ddigon proffesiynol. Felly rhywbeth fel eich enw a falle cwpl o rifau sy'n golygu rhywbeth i chi ar ôl nhw fel eich dyddiad geni enghraifft, achos hwn yw'r peth cyntaf mae rhywun yn mynd i weld pan fyddwch chi'n anfon e-bost atyn nhw. Felly mae'n bwysig iawn o ran yr argraff gyntaf yna bod eich cyfeiriad chi yn un digon proffesiynol. Yn ail, mae angen defnyddio cyfarchion cwrtais ac addas hefyd. Felly cofiwch, mae'r ffordd byddwch chi'n siarad gyda thiwtor neu gyda rhywun sy'n eich cyflogi chi yn wahanol iawn i'r ffordd y byddwch chi'n cyfarch falle eich ffrindiau chi, dros WhatsApp neu dros text. Felly jyst cadwch hwnna yn y cof bob tro i chi'n siarad gyda rhywun. Mewn ffordd ffurfiol, efallai byddwch chi'n defnyddio annwyl ar y dechrau, annwyl Mr XYZ, annwyl Mrs a'i henw nhw. Ac hefyd wrth i chi orffen eich e-bost chi, mae hynny'n bwysig iawn. Felly mae diolch yn fawr bob tro mynd ymhell gyda phobl. Os chi ddim yn siŵr, mae diolch yn fawr yn mynd i weithio rhan fwy o'r amser bysen ni'n dweud. Ond hefyd defnyddio pethau fel cofion cynnes os bod e'n rhywbeth bach mwy ffurfiol. Y peth nesaf i gofio yw bod chi'n defnyddio llinell destun clir a chryno. Felly eto, yn ogystal â'ch e-bost chi, dyma un o'r pethau cyntaf mae rhywun yn mynd i weld, y subject line, wrth i hwnna lanio gyda nhw. Felly mae angen bod e'n glir beth i chi eisiau cael allan o'r e-bost a pam bod chi'n e-bostio nhw. Os bod chi gwestiwn am ryw swydd sydd wedi dod i fyny, falle gallech chi ddweud yn y llinell yna, cwestiwn am swydd a wedyn enwi beth yw'r swydd ych chi'n trio ymgeisio amdano. A nid siŵr bod digon cryno achos mae pobl dim ond yn mynd i weld y darn cyntaf o'r llinell destun yna. Prawf ddarllen gramadeg a sillafu, felly fel unrhyw beth mewn bywyd, mae'n bwysig iawn bod chi yn prawf ddarllen eich gwaith. A gan amla dros e-bost ar y cyfrifiadur neu ar y ffôn, really, bydd Outlook yn rhoi'r y llunellau bach sgwigli yna mewn coch o dan geiriau sydd wedi camsillafu. Felly gobeithio bydd hynny'n gallu'ch helpu chi, neu ofynnwch chi rywun arall i daro golwg dros eich e-bost chi cyn i chi anfon, jyst bod chi'n cant y cant bod eich gramadeg chi mor broffesiynol a mor addas a gallith e bod. Defnyddio ffont proffesiynol hefyd yn bwysig, mae rhywbeth fel Arial fel arfer yn eitha safonol ac yn rhywbeth mae rhywun yn gallu darllen yn weddol rhwydd. Felly dyna beth i ni eisiau. Ni angen bod rhywun yn gallu darllen eich e-bost chi mor gyflym a mor rhwydd a phosib, achos os nag nhw'n gallu darllen y ffont bod e'n rhywbeth bach rhy gymleth, mae hwnna'n mynd i roi nhw bant rhag darllen eich e-bost chi, ac yn amlwg os chi'n ceisio am swydd neu chi eisiau ateb eich cwestiwn chi, mae mor bwysig bod rhywun yn gallu darllen y ffont chi wedi defnyddio.
Nesaf mae gyda ni cofio i atodi dogfennau. Nawr mae hwn yn rhywbeth fi'n neud trwy'r amser. Dwi'n dweud yn yr e-bost bod rhywbeth yn atodedig, bod fi wedi atodi fe, a wedyn dwi'n anghofio i atodi. Felly jyst newch yn siŵr os ych chi fod i anfon dogfen, bod chi wedi atodi'r ddogfen i'ch e-bost chi. Os dim byd gwach amser mae rhywun yn dod nôl yn gweud, fi'n methu ffeindio fe, achos chi jyst yn gwastraffu amser nhw. Felly newch yn siŵr bod chi wedi atodi. A'ch bod chi'n atodi'r dogfen cywir hefyd. Mae hwnna hefyd yn rhywbeth pwysig os ych chi'n cyflwyno gwaith, falle'ch CV chi angen wneud yn siŵr mae'r fersiwn mwyaf diweddar i chi'n rhannu gyda nhw hefyd. Osgoi capitaleiddio, nawr mae rhai pobl yn llinell destun i e-byst nhw yn defnyddio caps, a pan ych chi'n ysgrifennu mewn caps, mae'n gallu edrych fel bod chi'n rili grac, neu bod chi'n gweiddi ar rywun, felly does dim angen defnyddio caps ar gyfer llinell destun, nac yn yr e-bost ei hunan chwaith. Yn amlwg, prif lythrennu ar ddechrau'r brawddegau, lle bod angen, ac enwau pobl ac ati, ond does dim angen defnyddio capitaleiddio mewn brawddegau cyfan. Osgoi emojis hefyd, mae emojis yn fwy addas ar gyfer text, ar gyfer siarad â'ch ffrindiau chi, cant y cant, maen nhw'n gret ar gyfer hynny, ond ddim ar ffurf e-bost. Mae e-bost angen bod yn eitha safonol, proffesiynol, felly bydden ni'n osgoi defnydd emojis. Adolygu eich e-bost cyn anfon, felly mae hwn yn bwydo mewn i'r pwynt am brawf ddarllen, ond eto, calwch chi rywun edrych drosto fe i chi, chymod os bod ffrind neu aelod o'r teulu yn fodlon bwrw golwg cyn i chi anfon, wneud yn siŵr bod popeth yna sydd angen bod yna, bod chi wedi ateb y cwestiynau i gyd sydd wedi cael ei gofyn, neu beth bynnag yw'r sefyllfa, cael rhywun just i fwrw golwg, bydd hwnna'n help enfawr eich hyder chi. Ac yn olaf fan hyn, ymateb yn brydlon. Felly, pan ych chi'n anfon e-bost yn gofyn cwestiwn i rywun, chymod, ych chi'n disgwyl cael ymateb cyn gyntaf a phosib, ac ych chi eisiau cael ymateb cyn gyntaf a phosib. Felly, os byddwch chi'n ymateb i'r person sy'n e-bostio chi cyn gyntaf a phosib hefyd, mae'n fwy tebygol bydda nhw hefyd yn dod nôl atoch chi, ac eisiau siarad gyda chi ac ymateb cyn gyntaf a phosib hefyd. A mae hwn hefyd yn neud siŵr bod chi ddim yn anghofio i ateb yr e-bost. Symud mlaen nawr te at gyfarfodydd ar-lein a'r pethau gallwch chi wneud cyn ymuno i helpu i wneud argraff dda. Felly'r peth cyntaf yn hyn yw i dderbyn y gwahoddiad gan y person sy'n eich gwahodd chi i'r cyfarfod. Felly mae'n bwysig iawn pan bydden nhw'n anfon gwahoddiad i chi ar gyfer cyfarfod Teams neu gyfarfod Zoom, byddwch chi'n derbyn e-bost yn dweud bod nhw wedi'ch gwahodd chi. Eich bod chi'n ymateb i hynny, felly naill ai yn gwasgu accept os byddwch chi'n mynd i'r cyfarfod fel bod nhw'n gwybod bod chi'n mynd i fod yna, ond os nad ych chi'n gallu mynychu a bod falle clash yn y calendar, bod gyda chi apwyntiad doctor neu deintydd, bod chi yn gwasgu decline, ond hefyd yn gwasgu edit response cyn bod chi'n mynd nôl. Bydd hwn yn galluogi chi i roi eich rheswm chi mewn, efallai esbonio i rywun bod gyda chi apwyntiad arall, a hefyd i gynnig amser gwahanol ar gyfer y cyfarfod hynny, os nad ych chi'n gallu gwneud yr amser maen nhw wedi cynnig yn y man cyntaf. Bydden ni hefyd yn argymell bod chi'n lawrlwytho Zoom neu Teams i'ch ffôn chi neu i'ch gliniadur chi, cyfrifiadur, beth bynnag byddwch chi'n defnyddio i ymuno â'r cyfarfod. Bydd hwn yn sicrhau bod chi'n cael y profiad gorau posib allan o'r ddau platfform, a bod e jyst gymaint haws i chi gallu cael mynediad at y cyfarfod. A chi'n gallu gweld yn y gornel fan hyn ar y sleid, dwi wedi cymryd sgrinlun o beth mae'r links yn edrych fel pan fyddwch chi'n ei derbyn nhw trwyddo. A'n syml, dyna gyd sydd angen wneud yw gwasgu ar click here, ble mae'n dweud i ymuno â'r cyfarfod a byddwch chi yn cael mynediad ato. Bydden ni hefyd yn argymell bod chi'n creu cyfrif ar Zoom a Teams. Eto, mae hwn jyst yn mynd i wneud eich bywyd chi'n haws. Bydd eich proffil chi wedi setio i fyny, bydd eich enw chi a popeth wedi lwytho'n barod, felly pan mae'n dod at ymuno â'r cyfarfod, byddwch chi jyst angen gwasgu ar y link fel nes i sôn yn gynt. Mae'n bwysig hefyd i brofi'r link ymlaen llaw, felly rhan fwy o'r amser mae'r link yn mynd i fod yn hollol ffain, maen nhw'n ei weithio tro cyntaf byddwch chi'n gwasgu arno fe, ond jyst rhoi gofan bod problem gyda'r link, falle bod rhywun wedi anfon hen link atoch chi ar gymeriad, mae'n werth chi jyst wasgu ar y link yna jyst i wneud yn siŵr bod popeth yn gweithio. Wneith hwnna hefyd profi chi bod eich cyfrif chi'n gweithio hefyd, felly mae'n sicr gwerth wneud. Gallech chi ymarfer gyda ffrind hefyd, neu aelod o'r teulu, jyst cael rhywun arall i ymuno gyda chyfarfod i chi'n creu trwy Zoom neu Teams, jyst i wneud yn siŵr bod chi'n hapus gyda sut mae fe'n gweithio, ond hefyd gyda sut mae pethau'n edrych o ran y wybodaeth fel eich enw chi i chi wedi rhoi mewn.
Mae'n werth profi'ch technoleg chi hefyd, yn enwedig eich Wi-Fi. I ni'n gwybod fel mae Wi-Fi yn gallu bod weithiau, dyw e ddim mor gryf ac yn eisiau iddo fe bod, felly mae angen jyst wneud yn siŵr bod y Wi-Fi yn gweithio a bod y technoleg yn gweithio. Chymod, ydy Zoom a Teams yn gweithio ar eich ffôn chi, ar eich gliniadur chi, beth bynnag i chi'n bwriadu defnyddio. Mae'n werth profi'r technoleg a hyd yn oed pethau fel wneud yn siŵr bod y sŵn yn dod allan ar y cyfrifiadur, achos dim pwynt fyny chi cyfarfod os na fyddwch chi'n gallu clywed beth mae'r pobl yn ei ddweud, er enghraifft. A bod y microffon yn gweithio hefyd, mae hwnna'n rhywbeth arall i ystyried. A creu gweithle i'ch hun os allwch chi, felly jyst sicrhau bod rhywle gyda chi naill ai yn eich cartref chi, falle yn y llyfyrgell lleol, yn y rhywle yn y gymuned, mewn caffi, le bynnag byddwch chi'n ymuno a'ch cyfarfod chi. Bod Wi-Fi i gael yna wrth gwrs, ond hefyd bod gyda chi man tawel, gallwch chi eistedd chymod, i ganolbwyntio. Falle bod caffi bach yn rhy byrlymus, falle bod gormod o sŵn, a os byddwch chi angen cyfrannu at y cyfarfod, gallai hwnna ddim fod yn sefyllfa grêt. Felly sicrhau bod gyda chi rhywle chymod gyda bwrdd ble gallwch chi roi eich gliniadur chi bod e ddim yn symud o gwmpas, neu gallwch chi pwyso'ch ffôn chi ac ati, a os ych chi angen cymryd nodiadau, bod digon o le i chi fedru gwneud hynny'n gyfforddus. A byddwch chi'n teimlo'n hapusach hefyd gan wybod bod rhywle gyda chi fynd i wneud y cyfarfod. Gwisgo'n broffesiynol hefyd, nawr falle bod hwn yn swnio'n od, achos byddwch chi'n meddwl, wel, sneb yn gallu gweld o fan hyn lawr. Ond does dim ots, mae fe gyd am beth i'r ffordd eich chi'n teimlo. Felly, os ych chi'n mynd am gyfweliad, er enghraifft, dros Zoom neu dros Teams ar gyfer swydd, neu ar gyfer cwrs i chi wedi gwneud cais amdano, mae'n bwysig iawn bod chi'n teimlo'n hyderus a bod chi'n teimlo'n broffesiynol ac yn gyfforddus wrth gwrs yn y sefyllfa hynny. Felly, falle bod ych chi ryw ddylledyn penodol sy'n neud i chi deimlo'n hyderus. Gwisgwch yr eitem yna o ddillad, a dwi'n addo wneith hwnni byd o waniaeth i'r ffordd ych chi'n meddwl wrth fynd i'r cyfarfod hynny. A'r nodyn olaf fan hyn i fod yn brydlon, felly dwi'n tueddu ymuno â cyfarfodydd rhyw 10 munud cyn, just mwyn sicrhau bod ddim problemau technolegol, er enghraifft beth os yw'r Wi-Fi ddim yn gweithio, wel mae 10 munud gyda chi i weithio allan rhywbeth arall, neu symud lleoliad os bod angen, chymod os bod eich cyfrifiadur chi'n marw pan ych chi ar fin ymuno â'r cyfarfod, chymod chi ddim eisiau bod chi'n rhoi stres ychwanegol ar eich hun, felly newch yn siŵr bod gyda chi backup, ond hefyd bod chi'n ymuno mewn digon o amser bod pethau ddim yn mynd yn gormod o hast arnoch chi. Felly, chi wedi gwneud y paratoadau i gyd, chi'n barod i fynd, chi wedi pwyso ar y link, a dyma'r sgrin fydd yn dod i fyny just cyn i chi gael mynediad at y cyfarfod. Felly, cwbl o tips fan hyn cyn i chi ymuno mwyn gwneud yr argraff gorau posib. Byddwn ni'n sicr yn troi eich camera arno. Sdim byd gwaeth os ych chi'n cynnal cyfarfod a bod pawb gyda'i cameras nhw bant. Mae fel siarad gyda neb, ac yn amlwg i ni eisiau wneud y cyfarfod i deimlo mor agos a gallwn ni at gyfarfod wyneb yn wyneb. Felly, bydd cael eich camera chi arno yn rhywbeth cwrtais iawn a bydd y person sy'n cynnal y cyfarfod wir yn gwerthfawrogi hynny. Byddwn ni hefyd yn cymylu eich cefndir chi, felly rhoi fath o blur just ar y cefndir, achos er enghraifft os ych chi'n gorfod wneud y cyfarfod yn eich stafell wely a bod y gwely yn y cefndir neu rhyw ddillad, chi ddim eisiau rili i'r person sy'n cynnal y cyfarfod gyda chi i weld hynny, dyw e ddim yn broffesiynol iawn. Felly chi'n gallu gweld o'r sgrinlun sut i wneud y standard blur yna. Yr un peth os chi'n gweithio allan o gaffi neu allan o llyfyrgell a bod pobl yn cerdded yn y cefndir, does neb angen gweld hynny, felly mae'n lot fwy proffesiynol i gymylu'r cefndir. Ac yn olaf yn hyn, sicrhau sillafu eich enw yn gywir. Mae'n swnio'n syml, ond just pan ych chi'n ymuno, chi just eisiau gwneud yn siŵr bod chi wedi sillafu eich enw yn gywir ar eich cyfrif Zoom neu Teams chi, achos eto, yr argraff gyntaf yna, mae fe mor bwysig. Felly, chi wedi cyrraedd y cyfarfod ar-lein o'r diwedd. A mae 'da fi cwbl o tips ychwanegol fan hyn am sut i gael y mwyaf allan o Teams a Zoom pan byddwch chi yn y cyfarfodydd hynny. Felly'n gyntaf byddwn ni'n argymell bod chi'n distewi'ch meicroffon chi pan dych chi ddim yn siarad, just allan o gwrteisi rili i'r person sy'n cynnal y cyfarfod. Sdim byd gwaeth pan bydd y meicroffon yn pigo lan sŵn cefndirol, falle bod chi bobl yn cerdded yn y cefndir os ych chi mewn llyfyrgell ac ati, neu chymod bod chi'n gollwng rhywbeth ar y llawr a bod yn neud sŵn. Felly trowch eich meicroffon off pan dych chi ddim yn siarad just wrth wasgu ar mic, wneith hynny roi llinell trwyddo fe, byddwch chi ar mute, yn amlwg dynwch e off os ych chi angen cyfrannu at y sgwrs. Ac os mae dim ond chi ac un person arall sydd, falle bod dim angen i chi mutio'ch mic, ond mae werth wneud mewn cyfarfodydd mwy o faint yn sicr.
Siarad yn glir fel byddwch chi mewn cyfarfod wyneb yn wyneb, sicrhau bod y meicroffon yn pigo lan eich llais chi a bod y bobl ochr draw yn eich clywed chi'n glir. Codi llaw mwyn gofyn cwestiwn, felly mae hwn yn bwysig mewn cyfarfodydd ble mae lot o bobl. Felly chi'n gallu gweld yr eicon raise fan hyn gyda llun o llaw. Mae hwn jyst yn rhoi sylw i'r person sy'n cynnal y cyfarfod bod chi gyda cwestiwn i'w ofyn, a wedyn ni newn nhw ofyn i chi dynnu'ch maic chi bant pan mae'n gyfleus i chi siarad ac i ofyn eich cwestiwn, achos chi ddim eisiau colli allan ar eich cyfle chi a bod yn ymladd gyda phawb arall i gael ateb i'ch cwestiwn. Mae'ch cwestiwn chi yr un mor bwysig ag unrhyw un arall. Defnyddio'r chat hefyd i siarad gyda phobl eraill, felly mae'r chat yn debyg iawn i WhatsApp neu chat messenger, lle gallwch chi gyfathrebu gyda phobl eraill yn y cyfarfod. Handi ar gyfer rhannu linc er enghraifft, os chi eisiau rhannu linc defnyddiol gyda phawb, falle bydd y person sy'n cynnal yn gofyn cwestiwn, chymod sut ych chi'n teimlo heddiw, neu ateb rhyw gwestiwn sydd ganddyn nhw ar bwnc penodol, a bydd pawb yn cael y cyfle wedyn ni i ateb mewn fyna heb orfod tynnu eich mics chi bant. Gadael ar ddiwedd y cyfarfod, nawr mae hwn yn bwysig, byddech chi ddim yn cerdded allan o ystafell yng nghanol cyfarfod wyneb yn wyneb, felly mae'r un peth yn wir am gyfarfod ar-lein. Eto, allan o gyrteisi, arhoswch tan bod y person sy'n cynnal wedi dweud bod y cyfarfod yn dod i derfyn, yna gallwch chi wasgu i adael y cyfarfod. A byddwn ni wir yn argymell bod chi'n rhoi amser i'r naill ochr mwyn edrych ar nodweddion ychwanegol, Zoom a Teams yn eich amser eich hun. Mae gymaint o bethau gallwch chi wneud ar y platforms hyn wrth chi ddod i arfer gyda nhw. Ond un o'r pethau dwi'n hoffi, a chi'n gallu gweld yn y sgrin ni'n top fan hyn, os waswch chi ar môr ar Teams, ewch chi lawr i language and speech a draw i turn on live captions. Mae hwnna fatha'n is-deitlo y person sy'n siarad. So os ych chi'n gweithio allan o rwle, falle llyfrgell sy'n eitha, neu gaffi sy'n eitha frysur a bod bach o sŵn yn y cefndir, allwch chi wasgu ar hwnna, bydd e'n dod lan gyda beth mae'r person hynny'n dweud, fel bod chi'n gallu darllen ar y sgrin yn ogystal a gwrando iddyn nhw. Ond lot o nodweddion ychwanegol sydd werth edrych mewn iddyn nhw, felly newch yn siŵr bod chi'n rhoi amser i hynny. A dyna ddiwedd y sesiwn, felly diolch yn fawr am wrando ar fy sesiwn i fel rhan o'r Gŵyl Dyfodol Digidol. Gobeithio byddwch chi nawr yn lot fwy hyderus wrth fynychu cyfarfodydd ar-lein a defnyddio e-bost a chyfathrebu gyda phobl trwy'r platfformau hynny. A os ych chi'n byw ym Pen-y-bont, fel nes i sôn ar y cychwyn, byddwn ni wir yn argymell i chi gofrestru gyda cyflogadwyedd Pen-y-bont ar ogwr am fwy o gymorth ar eich llwybr gyrfaol chi. A phob lwc ar gyfer y dyfodol.